Ces peb ho muaj ob tug website thiab yog uas Tub Foom Lis thiab Tsheeb Lis. Ces peb ho muaj ob tug yog project manager uas yog Vaj Xeeb Lis uas Zam Nplooj ntawd thiab Saum Vaj uas yog Nkaj Saum. Peb muaj npaum li no tus los nyob ob lub xyoo ntawm peb koom haum Hmoob Xauj Ib Puas Pheej uas sawv cev ntawm lub koom haum no ua ntej peb yuav nrog rau peb qhab nab npuaj thiab advisor sib tham, peb cov no yog thawj thawj kauj ruam uas peb tau sib cog tham ua ntu zus. Txawm yog ua tau zoo los yog muaj peb cov no, ho ua qhov twg tsis zoo los peb sawv daws cov tswv yim yeej los tawm ua ke. Es peb los coj ob lub xyoo peb tsuas ua tau li peb ua xwb, qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws paub li ntawd. Es hnub no peb yuav muab tham me ntsis, qhov twg kuv tham tsis ntxaws los kuv muaj cov uas officer nyob ntawm no lawv ho ntxiv lus rau, ho qhov hais tias ntxaws lawm los peb yuav yuav li no. Hais li no rau kwv tij neej tsa, thaum peb los mus sib tw ob lub xyoos dhau lawm, txoj kev cog lus ntawm kuv uas yog Xaiv Lis Vaj los coj ob lub xyoos rau lub koom haum no mas tau muaj ob yam uas teev tseg hais tias yuav tsum ua kom tau. Yam ntawd yog ib, yeej hais tias yuav tsum nrau cov ntoo sab tim lub nyuag me nyuam tiaj me me uas puab rau Vam Xyooj av ntawd tawm, yuav ua peb Hmoob lub sam thiaj nyob rau tid kom tau rau peb siv, qhov ib na. Qhov thib ob ntawd yog peb yuav los mus ua kom tau lub hoob nab raws li uas tau cog lus hais tias yuav tsum ua kom tau. Thaum tham li no tag lawm peb los mus txais tes dej num, peb tau sib tham ua ntu zus los txog rau lub 4 hlis ntuj, hnub vas thib 4, 2012. Thaum no peb thiaj li los mus xais ib tsab uas contract rau ntawm tus engineer uas yog Dan, nws lub npe hu li ntawd. Peb thiaj los xais tsab contract ntawd, peb poob yog 12 phav tawm nyiaj, qhia rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws paub li ntawd. Tom qab lawv tuaj kuaj tag li ntawd lawm peb qhov av nrad yeej phaj tag lawm hais tias lawv yuav tuaj ua hoob nab ua dab tsi los tau. Thaum ntawd cov nyiaj txiag ntau tawm tuaj lawm, yog lawv rov qab tuaj kuaj zaum ob poob li puag ta uas peb tus project manager twb tham dhau lawm. Peb tseem poob thaj tsam li 10 tawm phav ntxiv los yog hais tias mus rau 30 phav thiab, thiaj dhau zaum ob. Thaum no peb koom haum Hmoob Xauj Ib Puas Pheej lub zog ntaug, vim nyiaj txiag yog lub zog. Peb thiaj tsis muaj peev xwm yuav ua tau. Dhau lub 4 hlis ntuj hnub vas thib 4 ntawd mus lawm, uas 2012 lawm, peb thiaj mam rov qab tig los sab laj hauv peb officer, nkag rau hauv board thiab advisor. Cov tswv yim ntawm peb qhab nab kas maj kas tag nrho hauv peb lub koom haum los khiav rhawv ntawd sib tawm ua ke. Lub hom phiaj loj ntawd muaj peb tus board parking control nrog rau tus project manager uas yog tus pab ntawm tus project manager yog Saum Vaj. Nkawd ob tug no thiaj muaj lub tswv yim zoo tawm qhov hais tias yog li ntawd mas peb pom ib kauj ruam qhov yuav ua tau cov hoob nab rau peb Hmoob. Thiaj li tau lub tswv yim qhov ntawm uas peb qhab nab no tawm lub tswv yim no los. Peb thiaj muab qhov no tham rau board thiab advisor thiaj plug qhov ntawd los. Yog li ntawd peb thiaj muaj peev xwm ua tau lub hoob nab tham rau xyoo uas 2012 yuav luag kawg. Peb thiaj mam li los pib tau rau xyoo 2013 los txog rau lub 9 hli ntuj mam li tau. Qhov ntawd yog ib qho ti kawg nkaus. Peb poob yog 50 tawm phav nyiaj, qhia rau kwv tij neej tsa paub li no. Hais txog detail tus nqi meej meej nyob rau ntawm peb qhab nab board thiab advisor ib leeg yeej tau tuav ib daim nyob rau ntawm tes. Es qhia kwv tij neej tsa li no, qhov peev xwm peb los ua rau nrad muaj npaum li no. Nyob li ntawm peb los khiav lub koom haum peb kuj muaj kev nrhiav nyiaj txiag nyob rau thawj thawj lub xyoo xws li yog ua cov raffle ticket thiab peb muag ib co qhob noom. Qhov ntawd yog ib yam me me xwb tab sis yeej yog los pab rau lub koom haum tib yam nkaus. Peb muaj cov nyiaj txiag cov nqi uas peb ua tau no coj los nkag rau koom haum, board thiab advisor paub tag nrho, yuav tsis qhia detail rau sawv daws kom paub meej. Yog li ntawd hais rau kwv tij neej tsa, dhau li no lawm peb kev txom nyem hauv lub koom haum muaj ntau yam txom nyem, peb thiaj txiav txim siab hais tias peb nyob rau tshav puam xwb, peb thiaj los pluj ib qho nyiaj txiag mus yuav tau ob lub tsev kaum uas yog cov tsev rub rau peb, kom peb tau nkaum nyob rau nej twb pom peb noj peb caug uas peb noj mov nyob rau sab nrad los yog peb rhawv no yuav. Ces peb ho los mus yuav nyob rau xyoo 2013 no tau uas ob lub ntxiv thiab, muaj ib lub rau entertain, muaj ib lub rau nram sport, ces peb yeej muaj peb lub qub thiab. Dhau li ntawd kuj muaj uas advisor Txwj Tub Muas, nkawd khub niam txiv no siab zoo kuj yuav ib lub pub thiab. Yam no yog yam peb ua tau nyob rau peb rhawv. Tsis tas li ntawd peb tseem ho uas yuav tau ib yam niag uas rhuav ntawd na, yog lub nyuag uas trainer ntawd ntawm uas Loos Paj Thas Tswv Choj nws lub company nkawd ces peb yuav tau yav ntawd nyob rau peb rhawv no. Hais txog qhov kev peb los ua nyob rau nram daim av no peb ua tsis tau ntau yam, qhov ntawd yog lub zog tsis muaj lawm, yog los caj ntawm nyiaj txiag. Peb kuj ua tau qhov nyuag me me rau qhov nyuag av ntawd, rau uas peb rau lub trailer hoob nab ntawd thiab tso ob lub nyuag raj thau, lub pem no yog ntev 40 feet 26, qhov uas lub raj thau ntawd qhov loj, ces lub nram ub yog 36 ces ntev yog yam no uas 20 feet thiab xwb. Es peb ua tau qhov li no, txawm li no los kuv ntseeg hais tias peb qhab nab npuaj thiab officer nrog rau cov advisor sawv daws yeej siv zog kawg nkaus, tsis hais ntuj tshav ntuj nag thaum twg yog peb npaj tuaj yam no kho av pom los yog ua ib yam dab tsi rau nrad peb yeej siv zog kawg nkaus thiaj ua tau me me li no. Es thov ua sawv daws tsaug. Tsis tas li ntawd, hais rau peb qhab nab npuaj thiab cov advisor sawv daws ua tsaug, ib lub koom haum loj kawg nkaus. Yog yuav los nres peb Hmoob twb tsis yog nres peb nyob hauv North Carolina no, lub npe yog nres tag nrho peb sab South East ntawm no uas muaj peb lub state zwm nyob ua ke rau hauv, xws li yog South Carolina thiab Georgia nrog North Carolina ua ke. Tes dej num no yog ib teg dej num loj. Es yam hais tias sawv daws los ua li no, peb tej niam tej txiv kwv tij neej tsa nyob tom vaj tom tsev pom tsis txog mas tej zaum sawv daws yuav xav hais tias yog zoo li cas, tab sis nej tus neeg los yog tus Hmoob uas nws tuaj khiav lub koom haum nws yeej paub meej hais tias tes dej num ntawd nyuab thiab hnyav npaum li cas. Es qhov no kuv thov ua peb cov yam no uas officer sawv daws tsaug, peb los coj ob lub xyoo dhau mus. Hais rau peb officer, kev peb los khiav koom haum yuav muaj ntaub ntawv leg, yuav muaj txoj kev uas khwv lub hws yuav nrog yuav tiv tshav tiv nag, ho yuav muaj qhov kev peb sib txib sib hu, yam sib thiab hnyav sib txuam pes daws nyob rau hauv, yuav muaj qhov hais lus tshaj lus siab lus qis. Qhov no hnub no naiv nab kuv yog tus paj thas Hmoob Xauj Ib Puas Pheej uas peb sawv daws los nyob ob lub xyoos ua ke. Lo lus twg peb los nyob ob lub xyoos qhov twg tshaj thiab dhau lawm, muab tso tseg rau hauv lub koom haum Hmoob Xauj Ib Puas Pheej uas peb tas thawj rau hnub no, es uas peb los tham lus ua ke no muab tso tseg rau qhov no mus. Kaj ntug tag kis koj thiab kuv yog kwv yog tij yog yawm yij dab laug yog phooj yog ywg li qub, es peb sib hu raws peb txoj kev txheeb kev ze. Es kuv thov ua peb sawv daws tsaug qhov no. Dhau li no lawm hais rau peb cov advisor uas yog ib co laus neeg paub tab tiag tiag uas nres tau peb tsoom Hmoob tej xaiv tej lus tej plaub tej ntug. Peb los coj lub koom haum hais txog teeb meem khiav rau tom Amelikas los yog raws tej kev cai xwb, qhov ntawd yeej tsis muaj loj dab tsi hais rau kwv tij neej tsa sawv daws. Yog yus tsis ua ib yam txhaum luag txoj cai yus yeej tsis muaj teeb meem. Tab sis hais txog peb Hmoob txoj kev uas yam no koj tu siab rau kuv, kuv tu siab rau koj yeej muaj, vim qhov hais tias peb Hmoob tsawg ces tsis muaj, thaum coob zuj zus peb yeej muaj npa nhas. Tab sis kuv thov ua tsaug rau uas kuv qhab nab officer uas cov advisor uas yog paub tab tiag tiag uas nres tau npa nhas rau peb Hmoob ob lub xyoos yam ruaj khov kawg nkaus, es peb thiaj nyob tau khov kho li no. Thov ua tsaug rau nej cov advisor sawv daws. Yuav muab hais lub sam xeeb ntawm cov advisor sawv daws, yog niam yog txiv yog nom yog tswv yog cov paub tab neeg ntev neeg los lawm, hais lus peb tsoom Hmoob yuav tau. Tab sis ib lo lus thov txim rov qab rau peb cov advisor uas peb los nyob lub koom haum, Txawm yog chaw no peb yog tib co hluas los nyob rau ntawm uas phoj uas nyob rau ntawm lub taub hau hais tias yog khab nab officer los yog paj thab thiab loos paj thab. Peb txawm ho hais lo lus twg tshaj thiab siab rau peb cov yam no uas advisor uas yog cov laus neeg paub tab lawm los nej zam lub txim thiab hais tib yam nkaus li hais rau cov uas officer. Ob lub xyoos dhau mus peb kev los sib txib khiav dej khiav num yuav muaj kev sib khwv sib txuam pes daws nrog tej npa has ntawm peb kwv tij neej tsa Hmoob ua ntu zus. Qee tsav peb cov yog paj thab tab sis lub hnub nyoog yog me tub me nyuam, yog cov hluas. Cov hais lo lus twg tshaj rau cov advisor lawm los hnub no muab tham rau nej sawv daws. Peb thawj los tas rau qhov no, peb yuav cob rau thawj ntshiab yuav coj mus tom ntej, es thov nej zam txim tib yam nkaus, peb muab tso tseg rau lub koom haum Hmoob Xab Yim Puav Pheeb. Es peb rov qab ua kwv tij neej tsa, tus lawm niam lawm txiv li cas peb yuav rov qab sib hlub li ntawd, tus yog phooj yog ywg li cas peb yuav rov qab sib hlub li ntawd. Es qhov no los kom sawv daws ruaj siab ua lub siab loj li ntawd. Dhau li no, hais rau peb cov board, cov board yog cov uas siv zog tshaj plaws vim lub koom haum yuav loj hlob, yuav tsim txoj cai twg lub zog yog nej tag nrho, nej thiaj sawv cev tau rau peb tsoom Hmoob tiag tiag. Yog thaum twg peb tawm tau ib lub tswv yim los yog nej tsis pom zoo yeej tsis tau, ib tug twg tawm tau ib lub tswv yim los nej tsis pom zoo tsis tau. Peb pob nyiaj txiag nyob lub koom haum yuav ruaj khov yog kev pom zoo los ntawm nej. Yog li ntawd tes dej num loj thiab hnyav tshaj plaws yog raug rau peb cov board uas los khiav nyob rau lub koom haum. Thov ua nej sawv daws tsaug. Peb los khiav ob lub xyoos txawm sib thiab hnyav los nws kuj tsis muaj qhov phem, txawm ho tsis zoo los lub koom haum yeej nyob tau li qub, tsis tau muaj ib qho twg hais tias peb los muab ua puas. Hais rau sawv daws li ntawd, yam uas ho yuav raug sawv daws tej pob ntseg qhov ntawd yog los caj ntawm tej lab thwm tej lab tus paj thas, qhov ntawd lub npe, lub nra no kuv yog tus uas lav tag nrho rau peb thwm no. Nej txhua txhua tus kom nyab xeeb rau qhov no, rov qab hais lo lus thov txim rau peb khab nab board sawv daws hais tias los nyob ob lub xyoos ua ke, txawm yog lo lus twg hais tshaj rau ib tug board twg lawm los hnub no kom yam no nej muab tso tseg, ho thov txim rau sawv daws thiab. Peb cov kev los nyob ob xyoos ua ke txoj kev los sib txib sib hu hauv lub koom haum yog hnub no mus rau tom ntej cov tag kis mus peb rov qab yog phooj yog ywg yog neej yog tsav li qub yog kwv yog tij li qub. Es qhov no kuv yog tus paj thas, hnub no kuv los tham ob peb lo lus li no hais rau peb khab nab officer, cov advisor, cov board sawv daws, es kom nej sawv daws ho zam lub txim qhov hais tias peb los nyob ob lub xyoos ua ke txoj kev sib txib sib hu, txawm hais tias txib tau qhov twg hnyav hais tau qhov twg tsis haum los muab tso tseg li no. Es ua sawv daws tsaug rau txoj kev khwv los khiav lub koom haum ob lub xyoos uas siv zog nrog sib pab peb thiaj tuav tau lub tsiab peb caug ob xyoos dhau mus thiab peb thiaj los sib pab tau tej hauj lwm kho tej av nram no, los mus yuav tej gravel coj tuaj hliv rau tus txaus xuas lub uas qhuav tawj kuam kuj kuam, tus txaus xuas tes pliag kuj pliag, xuas taum txhob xuas xuab xuas hlau dab tsi kho peb kuj ua li no txhij txhua nrho. Es ua sawv daws tsaug rau txoj kev khwv ntawm ob lub xyoo uas los nyob ua ke rau lub koom haum. Tsis tas li ntawd hais rau kwv tij neej tsa cov paub tab nyob tom vaj tom tsev uas yog cov thawj coj, lub koom haum yog peb Hmoob lub, thaum ib tug twg los coj lawm, nqua hu quaj qw rau cov thawj coj nyob tom vaj tom tsev, nws yeej tso nws cov neeg tuaj khiav hauv lub koom haum. Thaum tuaj khiav hauv lub koom haum lawm, qhov zoo nej sawv daws kuj tau npe, qhov tsis zoo kuj puas txog rau nej. Txawm li ntawd los peb Hmoob, peb thov ua peb cov thawj coj nyob tom vaj tom tsev tsaug. Es cov neeg uas nej sawv daws tso tuaj khiav hauv lub koom haum, tuaj txog rau hauv peb tsis txawj sib txib sib hu qhov twg, qhov siab qhov qis los ntseeg hais tias cov thawj coj nyob tom vaj tom tsev yog cov siab loj siab dav, yuav muab txoj kev ntawm no kho ua ib txoj kev zoo rau peb Hmoob taug mus hnub tom ntej. Es thov ua sawv daws tsaug tib yam nkaus. Tsis tas li ntawd ua tsaug ntau rau cov txheeb cov ze cov phooj cov ywg hu ua peb Hmoob 18 xeem, peb Hmoob yog tib tug tag nrho. Ob lub xyoo ntawm lub tsiab peb caug los yog ob xyoo los khiav lub koom haum tsis hais leej hlob tus yau uas tau cev txhais tes tuaj pab nqa ib qho dej tuaj rau hauv los yog tuaj pab peb ua ib teg dej num nram no ib hnub ib pliag ib tsam los puav leej yog dej num rau peb Hmoob tag nrho, pab rau peb thawj ntawm no. Peb Peb cov officer sawv daws tag nrho rau peb peb tug los nyob rau tim no ua sawv daws tsaug, tsis hais tus me tub me ntxhais twg, tsis hais tus niam tus txiv twg tuaj rau nram no tuaj pab peb ib qho lawv los peb nco txiaj nco ntsig, peb sawv daws ua tsaug kawg nkaus. Es hais li no rau kwv tij neej tsa sawv daws zoo siab hais tias zoo li lub nra uas peb kuj tau txo lawm tab sis peb sawv daws yuav txhawb nyob rau uas thaj Phaj Xab, yog tus elect pab thaj uas nws tseem los coj ob lub xyoos tom ntej mus. Qhov no peb qhab nab no peb yeej txaus siab hlo yuav txhawb nqa nws mus rau ob xyoos los yog plaub xyoos tom ntej. Qhov no muab tham li no rau kwv tij neej tsa sawv daws. Peb kev los tham lus saum no, peb tsuas tham tau npaum li no xwb. Es thov ua sawv daws tsaug uas nej tuaj nyob ib hnub no lawm los peb tseem nyob ib tsam mus txog rau tsaus ntuj ib tag hmo thiab. Es ua nej sawv daws tsaug. Txoj kev khwv ntawm peb Hmoob peb txom nyem heev, tej hauj lwm peb yuav ua tsis yog tas rau zaum no peb thawj no xwb, tseem tshuav ntau yam yuav ua tom ntej, tab sis ntseeg hais tias ib tug neeg nws los ua tau ib qho, 10 leej ua tau 10 qhov, hnub tom ntej ces peb Hmoob yuav ua tau zoo. Es hais li no rau kwv tij neej tsa sawv daws, es kawg ntawm no ces peb tsis muaj dab tsi lawm, peb nqis qhov no los mus, peb yuav los mus muab me ntsis uas khoom plig pub rau peb cov member uas tuaj pab peb hauv lub koom haum Hmoob Xauj Puav Pheej no ob lub xyoos. Dhau li ntawd lawm peb yuav muaj muab rau peb khab nab board, rau cov advisor, nrog rau cov officer. Xaus li ntawd ces peb yuav yam no muaj kev lom zem mus lawm xwb. Es tham li no, tab sis kuv tham tshuav qhov twg los tshuav kuv ob tug loos paj thas thiab nkawd ho yuav tham ntxiv kom ntxaws rau kwv tij neej tsa sawv daws mloog. Dhau li ntawd lawm peb kuj ho tshuav cov officer tus twg muaj qhov twg, lawv ho tshuav qhov twg los yuav muab tham. Es hais rau kwv tij neej tsa li no, es peb lus los nyob tim no tham rau sawv daws paub muaj li no xwb. Ces tom qab uas peb mauj tej no tag ces peb yuav yam no nqua hu thaj Paj Xab yog tus elect pab thas nrog rau nws khab nab tshiab nce sam thiaj, muaj dab tsi los nkawd mam li los tham rau yav uas lig. Ces dhau li ntawd ces peb mauj ntaub ntawv dej num thij 100 tsav yam uas peb koom haum Hmoob Xauj Puav Pheej muaj es peb tuav rau thawj no, thiab los mus xais tej nyiaj txiag uas muaj nyob rau tom bank pub rau peb thwj tshiab es nkawd yuav coj mus tom ntej. Es qhov no muab tham li no rau sawv daws, ua tsaug ntau. Kuj xaus lus tab sis ho tshuav ib qho thiab, loos pab thas Muas kuj tham hais tias ib qho ntawd yog peb muaj parking control uas Lwm Vaj, nws los siv zog heev, peb kuj poob li uas 2000 tawm nyiaj. Nws muaj peev xwm los muab peb lub parking nram no txawm yog ua tsis tau zoo los qhov ntawd yog peb tsis muaj nyiaj xwb, ho hais txog nws lub tswv yim zoo kawg nkaus. Nws yeej los tiab tau hais tias yuav nres li cas, kev tawm yuav mus li cas, nws lub tswv yim zoo. Nws thiaj muaj peev xwm thaum uas peb Hmoob tuaj es yog hais tias qhov twg yuav busy, nws thiaj muab peb khiav los mus li cas hais tias thiaj yuav tsis busy. Thaum sawv daws tawm los mus ne yuav ua li cas thiaj tsis busy. Qhov ntawd peb tus parking control yog ib tug siv zog kawg nkaus uas ua tau zoo. Thawj thawj kauj ruam ntawm uas peb los tuav lub koom haum thiab kwv tij neej tsa tuaj nrad hais tias qhov txawv tshaj plaws lawv pom yog peb qhov parking ntawd. Ces dhau li ntawd los mus ces peb kuj sib zog nrog sib pab, lub xyoo no kuj tshwm sim lub nyuag trailer hoob nab ntawd uas yog sawv daws twb pom tas dhau los ntawd lawm, thiab tej nyuag kev uas peb txawm nrau nyuag av liab vog me me li ntawd xwb los muab xam nyiaj txiag nyiag tas ntau. Es hais rau kwv tij neej tsa li no, nyob li ntawm nyiaj txiag peb yuav cob rau thwj tshiab ib pliag no, los yog hais tias lam caj peb los ua muab khoom plig tas peb lais kas lawm peb los mus tham rau uas peb thwj tshiab lawm peb mam li qhia txog hais tias nyiaj txiag no tshuav npaum li cas yuav cob rau lawv, thiab dhau li ntawd muaj lus dab tsi los thwj tshiab nws mam ho los mus tham rau kwv tij neej tsa na. Ok, ces lus peb tham muaj li no xwb, ua tsaug ntau na.